Moie Kanner, schéin dass der erëm dobäi sidd bei der neier Ausgab vu Sicona Kids. Dës Woch ass onst Thema Natur, eng Plaz fir sech ze erhuelen. Firwat ass et dann grad esou wichteg d'Natur als Erhuelungsplaz ze kennen an ze notzen? Ganz einfach, wann der vill dobausse sidd, gëtt och vill méi séier äre Stress ofgebaut, dir kënnt iech ganz gutt erhuelen an dir kënnt iech dono och besser konzentréieren, zum Beispill fir déi vill Hausaufgaben nach ze maachen. déi der fir d'Schoul musst maachen. An och nach déi Krankheetserreeger, déi am Blutt sinn, déi gi vill méi séier ofgebaut. Dat heescht, dir bleift méi laang gesond. Frësch Loft deet also jiddwerengem gutt. Iech Kanner, wou der elo sou laang doheem hutt misse bleiwen, är Frënn net konnt treffen, ass et vläicht gutt, wann der bësse rausgitt a bësse Beweegung an den Alldag bréngt, zum Beispill op de Beem kloteren. An och ären Elteren deet et ganz gutt, nodeem si sech sou vill Gedanken iwwert d'Corona-Kris gemaach hunn, de Kapp mol fräi ze kréien. D'Natur ass all Dag do, se kascht näischt, se waart just op iech, awer just sou laang wéi mir se schützen an op se oppassen. Et gëtt vill Méiglechkeeten, fir sech an der Natur ze erhuelen, ouni der Natur ze schueden. An dës Woch weise mir Guiden Iech e puer Méiglechkeeten dozou. Muer weise d'Liv iech dann, op wat et gëllt opzepassen, wann der dobaussen ënnerwee sidd. Hatt stellt iech och nach dat eent oder anert Spill vir. E Mëttwoch ass d'Sylvie un der Rei an hatt geet mat iech an de Bësch oder an d'Wiss a weist, wéi een sech kann dobaussen ameséiere mat deene Saachen, déi een dobausse fënnt. Seng Liblingsspiller sinn der och e puer nach dobäi. En Donneschdeg treffe mir ons erëm a mir man eng kleng Entspanung zesummen. An e Freideg ass d'Liz rëm bei iech an hatt probéiert erauszefannen, wéi déi aner Guiden sech dobaussen entspane kënnen. Vill Spaass! Äddi!